Daytoy tinakailanadan ti kapututan ni Jesucristo ang nagtaod iti kapututan ni David, ang nagtaod iti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na. Sumarunod da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, ken Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken David agingga idinapagtalaw dagiti Israelita akas balod ket naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abias, Asa, Josaphat, Huram, Osias, Huwatam, Akas, Isikayas, Manases, Amon, Hosias, ken Hokonias, agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia, agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hekonias, Salathiel, Zorobabel, Abiud, Eliakim, Asur, Sadok, Akim, Eliud, Eliasar, Matan, Jacob nga asawa ni Maria nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Ngarod adda sangapulo ket opat akapututan manipod ken Abraham agingga ken David. Sangapulo ket opat met akapututan manipod ken David agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia. Addamot sangapulo ket opat akapututan manipod pannakaipanda ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ti Kristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Good morning ko na yung mantakabayaw. Dumagam man no nagdigos. Delikado na. Yung damdamagan ng talida kay Kagura. Kanayon ko ngay si istorya, nanipod na ordena nak. Amoyo na din, hindi na ordena nak. Imado ti kabagyak. Tay di agbasbasa kami nga dumakdakkel nga apaw, agkurkursing magkada agmarmaritang-tang tabuok kada, daytay agrangrangyad. Awam mo ti mangibaga nga kabagyak. Nga may di maordena na kon, ni imadumutan, kabagyan da ka, Father. Kabagyan da ka, Father. Ni mayatmat, ay kagaun, Di kon po, kung namin di maordena na, di masidag, naud-udi. Agkabagyan ta, Father. Tatak mo lang makita. Kakunak, ay nagsiatan lang. Kasano nga nagkabagyan ta, kunak ka. Agkumari da inang mo kin ni ipag ko. La. Niipag na, agkumari dakin inang, iso agkabagyang kami. Sa ano nga tadaya? Yama sirok no kas ano daya, us-us to daya, agkumari da ipagkukin ni inang mo. Taga Salcedo daya na ikamang ladyayam. Wala di nga inya na ganan. One. Najak among ori da tayo kamahilig tayo teri reunion apaya to trace our roots. Makita tayo no sino dagiti naggapgapuan tayo. Ti abaya ak may sa naggapod ta inya ganan Bisao Mountain Province abay so dati may ti kandon in nadagsubli di may nga anak ta na yasawat toy umay damagi trade idtoy. May manapan nagsubli diya inyabaya na amin dagay inyabaya da dagiti daddo mga adalata nagbating abay ang the same route diya so nga kan iyak ngam I am living in a bago tribe bago dak nga ti Santa Cruz bago ti kwa tayo ngam kan by blood ti Valdez hamo matrace ta entero nga sa nga lubungan adalata Valdez naggapo Mexican apelyido dayta kada diya mo ti trace da. Ito mo ebanghelyo tayo, in-trace da, nukas ano, ni naggapukin ni Abraham, tapno matrace, apa yang matrace ni Apo Isos, ta makita nga iso na kanyada, hanggang makapagbalin nga ari, no, hanggang nga, if you don't belong to the royal blood,
No awan ti root mo kung may ti royal blood hang ka mabalin nga maawagan nga ari. Kanyada iso nga interest na nga kasjay. Manipod kin Abraham aging gana kin ni Jose. Not biological father na ni Jose di mo kasla kwa kuman si Salvador kuman ni Jose han. Tani Maria ti original ta ramid garo ti Espiritu Santo. Kaysa di interest da nga aging gana 14 talo nga 14 nga generation. Aging manipod kini Abraham, aging gana kini Apo Jesus. Kano apa yang nga 14? Apa yang nga 14? Ada meaning na kanyada, dagiti numerology ko na, dagiti agad adal ti numero kanyada, kadagiti Hudyo iji pa ipanawunda, napatag ti 14. Anya ti meaning ti 14 kanyada, completeness and perfection. Isungarod nga no 13, hindi mat? Kada kayo no Friday di 13 hangkay nga agbibiyahe apaya malas ngalaan nyo kitaan nyo ti in the inyo naganan 1990s 1980s kitaan nyo dagiti hotel ka awante 13th floor taapaya adda DJ pamati nga malas belong to the devil kunana ti 13 iso nga 13 kami mga kakabsat, di pa kapututan na kami demonyo. 13 kami, sa nga pulo kam lang nga nagbiyak, iso siguro nga pinatay na jatalo. Nalaing na po Diyos. Kano maisong arod nga awanti, no itrace mo rin hotel ko maka-awanti 13th floor. Taapaya, adda di pamati nga malas. Iso nga Friday di 13 kunana, nagaduti hang agdigdigos. Malasin da. Kala ko madaya iti inya naganan madida. Isungorod nga da tayo no dadumamot da tayo mga Pilipino, timulad tayo mat, nakadado majipatyan tayo mat, haam mga 13th floor, haam mga 14 nga gasat, tipinati tayo, utsohan. No, nagkasar kay ti utso, wow, apa yan nagasgasat, 18, 28, uray Domingo, iso kumaapo, apa yan nagasgasat nga ron, ay apo, after 2 months, agap-apa damot inya ti gasat nga ron ita. Dapay mangibagang nagpicture kayo nga talo, matay jay, numuta ka na yun nga, nagmakipicture kanya, kag-picture tayo, apo, talo, apo namin, ano nga natay ni Rupon, birukan ni Apo Diyos, no, ayun na, may kaalo ka man na, nagtinga ka, may kaalo ka, nagado may makipicture kanya, siya nga ka na yun, tinagtinga. So nga da kayo nga taga-Salcedo, dandanidak pinatay, akin na may kag-picture ta, Father. Tumamisan, yak to kayat tagtingan. Daytoy, apa nga daytoy ti ibagbagana diya henerasyon na, maibagana ti perfection ti timmao a Mesias ni Apo Jesus naggapo iti royal family kanyada iti kultura da iti tao kanyada perfection masapul nga completeness and perfection o may na kinumpleto ti kinatao nga nakapsot ngam nukit kitaan tayo da iti ebanghelyo adda na iraman nga sumagmamano nga babae Farah, Sarah, Ruth. Ngam no kita ti history dagiti nga babae handaan na dalos. Kaadwan na kadakwada inagaw na. Kasla taga Salcedo mo inagaw na di asawa nagsinukat da exchange gift. Da kanayon nga Christmas kat di may sana kikabalay ti sa Bali. Apayamot nga tinangaramid dati panangaramid ko man ni San Mateo kay inraman na dagiti babae. No perfection ti 14 apay nga nagiraman ti babae nga haam nga nadalos. Dahil mati panunutin tayo. Ano perfection, wano completeness ti 14, talo nga 14 kanyada, apay nga da na iraman nga babae nga han nga nadalos. Nukit kitaan tayo, dahil ito nga ron, iyo umay ti Mesias ni Apo Jesus, nga umay ng kompleto ti kinatao tayo, the weak Adam and Eve, tinakapsot, nga narugit nga Adan ken Eva, agapo ti basol, idi imay ni Apo Jesusen, dinalusan na di babae babaan kini Apo Santa Maria dahil dinakapsot nga nga Eva nga babae imay na inyag ti berhen nga nadalos ni Adan nga nakapsot nga nagtawidan tayo ti basol kunana ti imperfection ti human being imay mo't ni Apo Jesus the new Adam and new Eve
nga isuda tinangibaga nangi dinalusan da kinumpleto dati pan naka ti kinatao tayo ti pan nakaparso ti lubong babaan dagitoy duwa nga nadalos da Maria ken ni Jesus. Dahil ti i-represent na nga nalawag da ito'y ibanghelyo tayo. Iso nga uray ti history ti panakaiyanak ni Apo Jesus no itrace tayo, one royal blood ko na naibilang kadagiti ar-ari ngam adda na rugit nga babae. Ngam ti pintas na imay ti berhen balasita nga nadalos insagana na pay idimay sikog so data awagan tayo ti Immaculada Concepcion tapno day baro nga Adan baro nga Eva nagari iso dan ti mangabak iso nga tilubongen no addaman narugit no addaman basol ti lubong no addaman pagkapsutan ti lubong addalat ta mga abak nga perfeksyon addalat ta mga abak nga panagbalaygi addalat ta panangabak nga mangkumpleto isu dayta babaan kini Apo Santa Maria na isikog ti Mesias immay kanya tayo isu nga kuna tayo our history narugit wen ti istorya ti itatao tayo narugit wen ori kada tayo mga ti pamilya tayo. Diyak amo na perfecti pamilya na kada kayo nga nadalos. Taga masilag siguro tayo so da sponsor. Awan. Uri di history ti panakaparswa tayo. Dagiti ninuno tayo nga da tayo nga personal dito apelido tayo kada kwa tayo adalat tapak istoryaan na. Nung nasumrek ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus no agari dayto yan mabalin agbalin nga complete agbalin nga nadalos. Kanya ti ibagbaga na kanya tayo kakabsat. Iti historya ti na kapsot alubong, ti na managbasol alubong, mabalin, babaan kin ni Apo Jesus, ti gapo kin ni Apo Jesus, babaan kin ni Apo Santa Maria, ti panagisikog na madalusan ti lubong. Isugarod nga, we aim for perfection. Haantay nga ma-perfect nga talaga nga mabalin tayo, nga tarigagayan ti agbiag nga nadalos. Mabalin tayong yan ti agbiag nga nalinteg. Tada ito yung panakaiparsuan to pa ni Apo Jesus ka kuna tayo ka nadaman pagkapsutan na imparang na mulaang ni San Mateo ka nagmayat imparang na mulaang ti pagkapsutan ti lubong ngam imparang na ti bilag ti lubong. Kitataramrambakan tayo. Tatagsak sakripisyo tayo. Tinawon nga rambakan tayo. Anyaman ti rambakan tayo. Wow, rambakak ti panakapasanto ti lubong babaan kini Apo Jesus. Nagmayat ada kita dekorasyon tayo kung natay mandikalmanen. Nagmayat ada kita preparations tayo. Ngamkas ano ti pudpud no nga rag-o. Di panang tarigagay. Di panang tarigagay nga sumurot kini Apo Jesus. Nga uray pa no nakapsot tayo at dalata pan nakapasanto. Uray agkara itublak tayo. Dahil pati pintas na, uray ko na tayo nga managbasol tayo, adalat na pan nakapasanto. Itinagan ni Apo Jesus, tata, kung na tayo, rambakan tayo manan. Kada kayo nga inauna, mano atawan nga rin ang rambaka Monte Christmas. 80 years nasuro nga 80 nga taon nga rin ang rambakam ti Christmas, narinam, Christmas gift, Christmas tree, Christmas light, ayan na di pusom, tarigagayan na kadi ti agbiag nga nadalos. Tiragom kadi kaaddakin ni Apo Jesus. In all our activities, amin nga aramidon tayo. Magragrag o ka kadi gapukin ni Apo Jesus. Nagmayat nga radikalman, dapat naggatgatang tirigregalo para kadagitay, at dati mulong. Nga datumultulong nga mangitad ti iyala tayo ti regregalo kadagitay teko na tayo na kadagitay nataengan dagitay hay marigatan dagitay medyo adda edadnan ori adda edad mo metten no addamet box mo nga binulan mga ipauit ni anak mo kahang ka magtarigagayon aba metten at dagitay mo makasapulan ta mga dakkel ngem adda tumultulong tapaya the spirit of Christmas giving self-giving, panangitad ti bagi. Ti mo panunot ti kami, anya ti maalak, receiving, dayupay. Niti panunot mo ti Christmas ka receive. Yes, naawat tayon ti perfect gift. Anya ti kapipintasan nga regalo nga naawat tayon ni Apo Jesusen, dadtan.
No marinam di karon ano. Iti pa nagbiag mo kadimpay narinam mo ti kadda ni Apo Hesus ti puso. Diyos ko nya ladaytan ag-retire kan. Nag-retire ka pa yan. Naawat tayo ti perfect gift ni Apo Hesus. Katatan no inted na ti bagina kada tayo do da say iburay mo met. So kadda man nang kunada ka Apo laom to day ti basit igatang yon to uwen. Tado makasapol. Adamot ko tay ni give love on Christmas kunana met. At impakat ko nga, impact tayo nga, kwadrado dyan. Kita mayat nga, kita'y hamot, ang dahil dandani ma-expire mo nga, spam ka da sardinas yo, dahil mo napapaot basit, abak handa makan, no hanyo makon, da sobrana, no kaya mong iburay, ikarga yo amin ita, uray bagas, baka da mo awan bagas na, kiitira tayo man amin. Itulong tayo man, no anya day jay, testingam, anya testingam, rukudum man, no kas ano ti, kaunag da di pamatim nga ti Christmas mo kahaan lang nga detay para kanyak paraman kanya da lawagem pay mangtedak baka mo di Christmas exchange gift mo ka mangtedak tapno dakdakkel to mo ay madi mo ladayay investment dayay pakat mo ladayay kapadasen tayo man no detangarod ko na tayo naawat tayo ti kapeperpekan nga saguten dadtan ni Apo Hesusan kitaom tinailumlom nga tao nga kaslaawan namnaman nga lumungaw dinanon na bimmabaisuna ure nagnati history tinakapsot nga tao ngam idiimayan dinalusan na tatanda tayo nga nabunyagan nangro na tatano Christmasen karkarigatam ti dalusan no kaya mo yung kagkumpisar ti sa baling apadi no anak nga kayat han nga di ti kadadalusanen. No kuna tayo nga, naranyag bulan, naranranyag di puso mon, Christmasen. Nagmayat nga panangawat mon, ikarkarigatam, apo agkara ito blakak mo't, wun mabalin payla apalintagan. No sumrek ni Apo Hesus, no marinam ni Apo Hesus nga dati puso, mabalin payla nga lumantag. Kay sugarod nga, siyam abigat. Data siyam abigat nga makimisa ka, siyam abigat nga agsakripisyo ka, siyam nga aldaw nga padasam ti agbiag nga nalintag. Maikasyamon di pa'y nagbaliw ure basit niya laday tamod. Tinawad laki nagbaliwan na basitan. Christmas tumanan ko na tayo. Wun kakabsat kitaan nyo. Inraman na ti kinakapsot. Day tati kinaman nagayat ni Apo Diyos. Kung na tayo di rabi ija kabarwan niya. Nagmayajay pa nang i-discuss ajay surat ni Santo Papa anya di kunana haan na di pa nagkita ni Apo Hesus di talgyap di pa nang mingming ni Apo Hesus kanya tayo ka awan ti kondisyon na uri dagiti kung kunada nga prostitute dagiti kung kunada nga narugit nga babae dagiti kunada nga agsingsingir ti buis nga switik iti panang matmat, panang mingming ni Apo Hesus kadakwada ke, ti panang pereng na kadakwada ke, awan ti bahid na. Dayta ti nagmayat nga galad ti Diyos. Datayo gamino dadduma ke, damdamo pa ilaeng no, gaputa makatao di panagkita tayo, at dabayas na. Sungod nga kuna tayo di rabi ke, nagmayat no kararag ka, agdaydayo kin Apo Diyos, anya ti umuna, no madi panagkit-kitam Apo, ited mo tamatam. Tapno makitak dagiti tattao kasti pa nagkit-kitam. Siraam dati bibig ko tano daddo magangos-os to ibalbalikas kao. Against kin ni kabsat ko. Datay la ko maibalikas ko kupudno. Itud mo tapusom. Nagmayat nga kararag itud mo tapusom Apo tapaya ti panagayat ko kung makadagiti tattao ko kasla iti panagayat mo. Han nga perfect nga Christmas day jayan. Haang ka di nga no maisuot tayo dayayan ka nagbalikas ni Kristo dayayan. Kalaksidan ti kinakapsot, kalaksidan ti kinamanagbasol, kalaksidan ti kurang ti katatao tayo, kinumpleto na. Dahi ti Paskwa. Kadiji sakripisyo tayo, uray ko na tayo manen, uray no umay tayo, uray no kumpletwon tayo. Uri dati ti kasapaan nga umay dito, no dito palubusan nga agnaed ni Apo Hesus, agkurang tulat ta. Sala makumpleto dito ang kinatao no palubusam ni Apo Hesus nga umay king ka.
No daduma kag kurang manan, mapasaray man tumaray ni Apo Isus, ta sa bali man ti agarin, ngam tarigagayan nga agsubli. Ikarigatan nga pastriken ni Apo Isus, no adda ni Apo Isus kanya tayo, perfecten. No sumrek ni Apo Isus kada tayo, kalaksidan ti kinakapsot tayo, kumpleton. No di pa nagkit-kita tayo ti kakabsat tayo, kakasla di pa nangmingming ni Apo Isus nga, addaan asi, ayat, dungo, pamakawan, anya pila birukan tayo, Christmasen.